Jangan degik jadi orang, nonton doang, subscribe lah sekalian share-nya. Jangan pelit like-nya. Aduh, gue salah beli lagi. San, lu beli gimana sih? Masa kayak begini sih? Kayak gini gimana sih? Itu kan bener tempered glass anti gores. Ini nggak sama, masa HP-nya kecil tempered glassnya gede? Lu tadi bilangnya apa? Sama kayak HP gua kan? Nggak bilang sama kayak HP lu. Udah yuk anterin gua, ukur anti gores biar sama kayak tipe HP-nya. Et deh bocah, ngomong kagak berubah pisan. Epetan mulu lu ngomong lu. Berisik lu. Gak mau ah, udah malam. Besok aja. Ya, keburu lupa dah abangnya. Apaan sih lu dari tadi ngintip-ngintip mulu, bintitan lu mata lu. Lah biarin ngapa sih pelit amat. Break apaan sih? Apaan? Roti. Break, roti mah bread, et deh. Berisik lu. Kalau istilah bucin tuh istirahat. Bener nih, gila sih. Aduh ya, gua ke depan dulu. Bocah ngapa, Lay? Kagak tahu gue Sen, gue ngintipnya setengah-setengah, jempolnya kegedean, kagak kelihatan jadinya. Oh, ngono. Ngok. Ku menangis membayangkan betapa Dendeng lu, soporin. Lu nyanyi ngeliat diskon dong. Silikon. Sikon tolol, PA banget lu berdua, ngomong kagak ada yang becus bener. Untung cewek lu. Ngapa? Bucin galak kampret lu. Ngomong apaan lu? Syukurin lu. Kali aja. Ah, double kill. Buseng nih bocah. Lay, Lay, balik Lay, Lay. Bocah galak banget nih, Lay. Udah dah, balik dah, daripada gue kena ngap-ngap juga sama dia. Apa yang harus ini sih? Mau mana lu? Sini aja temenin gua. Tapi lu jangan galak-galak ya sama gua ya. Hehehe. Iya, hehe. Mak itu mak, tembak mak. Mak. Mana si Amak tadi di samping? Gua di sini lagi nyari sinyal nih. Lu salto mak dari atas sampai Kita kagak tembak, kita kedengeran. tembak belakulon itu, tembak cepetan woi. Yaudah, iya. Itu cepetan. Samping lu, Mak. Itu sono dikit. Iya. Buruan. Ya, mati kan tuh. Ah, ya. Sini ya. Mati sih mati, jangan lempar sendal. Ada orang, keren gua sebelah kidul kali. Kidul, kidul. Bulu hidung lu gundul. Gua habis dibohongin Indi sama cowok. Namanya juga cowok. Untung gua bukan cowok. Beneran opak lu, muka lu lawak banget lu. Bocah berisik banget ya. Weh, berisik banget lu dari tadi. Lu ngapain bobo gituan sih? Gua di dalam lagi pijit-pijitan lu. Berisik banget aja. Ini geter nih tuh. Belum dimatiin. Nyetrum. Ada apaan sih? Paula. Karena mau kagak mempan, Dik. Udah tahu sekarang Ula tuh siapa. Gak ada duit lagi buat lo. Nah. Kok gitu, Pak? Ada kabar baru kayaknya. aja lu. Pada ngomongin apaan sih dari tadi? Ternyata si Ula itu ponakannya saudara gua. Ya, jadi dia nggak jadi dah main sama dia, jalan sama dia. Hai, sekarang lu nggak bisa. Pak Ula, Pak Ula, Pak. Tai lo. Ya, kadang beras gua habis. Bapak nggak bosin, Pak, kayak dia. Emang dia ngapa? Lemes lu. Bocah melutik kayak bola ayam. Lu wadon, ngapa emangnya? Bucan, bucin, bucan, bucin. Kayak dibohongin, Pak. Gua harus yang kayak gitu ngapa lu? Emang ngapa sih mulanya? Tadi saya dibohongin, Pak, sama cowok saya. Saya lihat di jalan dia sama cewek. Males ah. Udah ngeledek doang, bukan menghibur.